Kidamtang bu signify inquire hini arni abarim CEM Dr. Tuliram Ronghang pen CEM anghoi aphan nomination alo jokponsi pini bu signify inquire ke thomarni suri hini ra inquire hini pen suri hini ra inquire troxi abaha aphan abarim CEM Dr. Tuliram Ronghang pen puthot CEM anghoi chingnipon thulo Bangso amai Karbiang Autonomous Council Secretariat Session Hall along adapor phai sirgep alompen pangcheng ponsi Karbiang Autonomous Council anghoi long kangwai tangabang phubang phiatuman chedon sarpen Dr. Tuliram Ronghang aphan CEM arpu pekponlo kebang jilang arni Karbiang long arlo kaching thura sai pen chenglok keklem kedam jia sai kedo anta surihini ra ingkoi ra hini pen surihini ra ingkoi ra troxia baha CEM Dr. Tuliram Ronghang pensi langchari ponpu CEM Dr. Tuliram Ronghang pen phirangke tumpen kachepatheng no ponahut nang kapachini dun alam arjupon sinan Dengkreat home laso special session laso hem kang chimlo laso ke Japon kangni ponabang lake kang wai pontang Karbiang Autonomous Council as chairman ke hai raju tiso chopahem ponsi pini Dengkreat home Karbiang Autonomous Council laso ang dengalong kang wai kedili pansi nang wai pasi aprangsi ni Karbiang Autonomous Council a chairman ake hai raju tiso paninga propet lapen ge chopate dun de pin pen kham khe dun de pin pen bang korapti Karbiang Autonomous Council kang wai pontang emisi ake hai pitu malang atung nili fansining klongpen nang jongpon lapen ketok pen arona teng pen Karbiang Autonomous Council kiri pon arona teng pen nomination kilo lapen alang letung tok dir pata Karbiang Autonomous Council chairman apan PC pini chairman ake hai bang pini hem kang thiralo kang dakon lo kontes abi pin pen chopati abi pin pen Tuliram Ronghang dengke create home Karbiang Autonomous Council CEM okon Sir, iyan kasi bakondo malapin ini ko. abi lang lagi arona ting pen sinabik ko Sir, iyan ke baklong akiniam ayam siam mo bang lagi ni tum si nanta mata thela mo na tum theklong da poi thiru yung mok theklong ni Bangso Maelong, Karbiang Autonomous Council Chairman Raju Tiso Lapen MAC Atuman Chetong Dunsi Bangso Mai Mesen Pen Pichunpon. News Report, Karbiang Long Live.